Ӑнӑҫу ҫӗнӗлӗхсенчен хӑраман, хальхи технологисене ӗҫе кӗртекен хуҫалӑхсем енче. Ҫакна Олег Николаев Красноармейски районӗнче пулнӑ май курса ӗненчӗ. Таябинка агрофирмӑра, сӑмахран, Энӗс е Калемпӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Мӗн вӑл, Елена Дмитриева пӗлет. Таябинка агрофирма районти чи тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑхсенчен пӗри. Кӑҫал пӗрлешӳре усӑ куракан ҫӗр лаптӑкне ӳстернӗ. Пӗтӗмпе кунта 6000 гектар ҫинче тыр-пул туса илеҫҫӗ. Халӗ хуҫалӑхра хӗрӳ тапхӑр. Ир пуҫласа каҫчен кӗрхи тулӑ выраҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене тухӑҫ савӑнтарать. Урожайностьсенче 65 центнерпе танлашать. Кунӗн-ҫӗрӗн сушилкӑпа тасатса хатӗрлесе тирпейлесе складсене кӗртсе хуратпӑр. Уйран килекеннин те влажность тӗрӗслерӗмӗр миҫе процент. Халь ирхине ӗнтӗ кӑштах влажность пысӑкрах, кӑнтӑрла хыҫҫӑн чакать, хӗйӗн нормине ҫитет. Хуҫалӑхра вӑрлӑх пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Специалистсем тӑтӑшах тӗрлӗ тӗпчев ирттереҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Агрофирмӑн уй-хирӗнче регионшӑн ҫӗнӗ культура та ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла, сӑмахран, эксперимент мелӗпе Энӗс тмин акса хӑварнӑ. Унӑн паха енӗ нумай, тет предприяти директорӗ Алексей Попов. Хуҫалӑхра техника паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта кӑна 17 миллион тенкӗлӗх машин-трактор туяннӑ. Ҫавӑн пекех Таябинкӑра 1200 ытла тӑваткал метр йышӑнакан ҫӗнӗ кӗлет хута янӑ. Ӗҫҫи вӑхӑтӗнче кунта тыр-пул тасатаҫҫӗ, вӑхӑтлӑха ҫӗрулми те хураҫҫӗ. Халӗ предприятире тепӗр ҫӗнӗ управӑш ҫӗклеҫҫӗ. Олег Николаев агрофирмӑн ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ытти хуҫалӑхсен те вӗсенчен тӗслӗх илмеллине каларӗ. Агрофирмӑна ҫитсессӗн тыр-пул питӗ лайӑх тухӑҫлӑ пулнӑ пирки питӗ паллах савӑнтарчӗ пӗр енчен. Тепӗр енчен пирӗн шухӑшлас пулать ӗнтӗ малалла вот ҫак тыр-пула сыхласа хӑварас тесен тӗрлӗ енлӗ хранилищӗсене туса вӗсене лайӑх сутма пултӑр тесе. Калӑпӑр, Тайбинкӑра илес пулсан вӗсем вот кӑҫал ҫӗр вӗнӗ 10 000 тонна валли склад тунӑ пирки вӗсене пӗртак ҫӑмӑлтарах пулӗ. Анчах та пӗтӗм предприяти ман шутпа ҫавӑн пек туман. Ҫавӑнпа тен килес ҫула ҫав еннелле пӗртак пулӑшусем пама шухӑшсем пулӗҫ пирӗн. Ҫавӑн пекех Олег Николаев районти Камсит 21 предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ. Кунта чӳречесемпе алӑксем тунӑ ҫӗрте кирлӗ пайсем, кил-ҫуртпа сад-пахчара усӑ курмалли хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Пӗрлешӳ директорӗ Глеб Афанасьев пӗлтернӗ тӑрӑх, продукцие ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. 2012 ҫулта йӗркеленнӗ предприятире 14 ҫын ӗҫлет. Олег Николаев усламҫӑна патшалӑх программисемпе ытларах усӑ курма, предприятин ӗҫ-хӗлне анлӑлатма сӗнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.